Bueno, llegó la tan esperada lluvia que la está pidiendo la gente del campo, para que se pongan verdes los césped, crezcan las flores, pero ¿qué pasa con nuestra piscina cuando llueve? Caen las esporas de algas, si no está bien clorada el agua, se te va a poner verde mañana o pasado, así que la recomendación, ni bien puedas o con un paragüita, doble dosis de cloro y reforzá el alguicida. Acordate que siempre la lluvia ayuda a proliferar las algas. Así que bueno, hacé como yo, con un paragüita y a ponerle cloro a la pileta.